Seringkali mendengkur atau mengorok dianggap tanda seseorang yang tertidur dalam kondisi lelah atau capek. Padahal sebab mendengkur bisa menjadi kondisi berbahaya bagi sebagian orang yang mengalaminya termasuk sleep apnea. Anak yang tidur nyenyak namun mendengkur perlu diwaspadai orang tua. Mendengkur merupakan kondisi ketika seseorang mengeluarkan suara keras saat tertidur. Kondisi ini bisa jadi karena penyempitan saluran akibat adanya masalah medis. Tidur yang seharusnya menjadi momen perbaikan sel-sel justru terganggu dengan adanya aktivitas mendengkur. Imunitas yang harusnya meningkat ketika tidur terganggu akibat mendengkur. Begitu juga mendengkur memicu terjadinya gangguan kardiovaskular. Bahkan anak yang mengalami infeksi saluran nafas akut atau ISPA lebih beresiko tidur dengan mendengkur.